Yawg, puas noj koj? Noj kawg li os ob tug me nyuam. Niam no laus lawm ces noj thaj mab das xwb los zoo li no heev heev kawg li hos. Yawg, es koj tsis mus puag pog pw los es thiaj li sov koj mog? Tub, koj pog ces twb mus pem Suav tau ob xyoos no lawm os. Es pog mus yuav Suav lawm los? Vim yog koj tsis muaj nyiaj puas yog yawg? Tsis yog, pog li ntsev tag lawm es pog rov mus ev ntsev lawm xwb os. Los, es hauv tsev tseem muaj ntsev ntau ntau ne? Cov ko tsis yog, lwm hnub neb loj neb thiaj li paub ob tug me nyuam. Yawg, peb mus kawm ntawv nws khu qhia tias aub pom dab no es yog vim li cas es peb tib neeg ho tsis pom? Os, yog ib zaj dab neeg ntev kawg nkaus los lawm os ob tug me tub. Yawg, es koj puas kam piav rau wb mloog a? Tau kawg mas, mloog na, yawg mam li piav rau neb mloog os. Ntev heev los lawm thaum lub ntiaj teb no tseem muaj tib neeg thiab tsiaj tsawg tsawg. Nyob rau hauv ib lub zos Hmoob tau muaj ib tug laus neeg tau tag lub neej txoj sia lawm. Yog li lub sij hawm uas lawv tab tom coj nws los ua dab ua qhua tau ntau hnub ntau hmo lawm, ua rau muaj ib yim neeg mov noj tag lawm, thiab nplej los lawv muab tso cia rau nram teb xwb. Yog li tus poj niam thiaj li hais rau tus txiv hais tias, Koj txiv, peb li txhuv tas lawm, ntshe koj yuav tau mus nram teb mus ev ib qho nplej los tuav noj pob. Ob, ntshe yuav mus tsis tau ua koj niam, vim yog hais tias nyob rau nram qab zog tseem muaj ib tug laus neeg tau tag lub neej txoj sia lawm. Tam sim no lawv tab tom ua dab ua qhua, ntshe yuav tawm mus tsis tau. Vim hais tias nyob rau hauv peb lub zos no, ib txwm tej laus lawv yeej txwv tsis pub peb tawm mus sab nraud los yog mus nrhiav noj nrhiav haus, tawm mus hauv lub zos no kiag li. Yog thaum uas muaj ib tug neeg twg tau tag lub neej txoj sia mus lawm. Yog li ntawd ua siab ntev tos nej koj niam, ntshe yuav yog li ib ob hnub no tom qab lawv coj tus laus neeg nrad coj mus zais tag, ntshe kuv thiaj li yuav tawm tau mus na. Es koj xav cia peb cov niam tub tuag tshaib los? Tom qab ntawd ces leej txiv thiaj li tau ev kawm mus nram teb, mus ev nplej los tuav rau nws cov niam tub tau noj. Leej txiv taug kev ib leeg, hla hav zoov nuj txeeg, cua nplawm ntws, kab noog quaj zom pes zaws kho siab zim. Tom qab leej txiv yawm tau nplej, ces nws thiaj li nrawm nroos rov qab los mus tsev. Lub sij hawm uas nws tab tom taug kev los mus txog ntawm ib lub roob toj ntxas, ua cas nws txawm pom kiag ib tug txiv neej tab tom puag ib tug me nyuam, ua rau nws ceeb loj kawg nkaus. Ces tus txiv neej ntawd tseem hais rau nws tias, Tus npawg, koj yuav mus qhov twg? Kuv los, kuv yuav rov qab mus tom zos xwb os npawg. Koj puas yog mus tom zos Tsua Ntab os? Aw, yog mas, es koj yuav hais dab tsi os? Yog koj mus tod ces koj pab hais kom kuv poj niam los pub mis rau me nyuam noj no. Tau kawg mas npawg, es kuv yuav ua cas thiaj li paub tias koj poj niam nyob qhov twg no mas? Koj nqa ob yag txha no nrog koj mus, txhob muab pov tseg ces koj yeej yuav pom xwb mas. Leej txiv yeej tsis paub kiag li hais tias tus txiv neej ntawd nws twb tuag lawm, nws tsuas yog ib tug dab lawm xwb. Tab sis Leej Txiv kuj taug kev los mus tsev yam tsis ntshai dab tsi kiag li. Nws los los ti nkaus hauv zos lawm tab sis yeej tsis ntsib tsis pom ib tug tib neeg nyob rau qhov twg kiag li. Ces thaum nws los txog kiag rau ntawm lub tsev uas lawv tab tom pam tuag ntawd ces nws thiaj li ntsia pom peb tug tib neeg uas tab tom zoo li noj noj mov, ces nws thiaj li xav hais tias ntshe yeej yuav tsum yog pab no lawm xwb ntag. Qab kawg phauj qwv, hnub tiav kom tsau na. Hnub no mas kom kav lim xyoo a phauj qwv. Lub zos no mas tsis tshua lam muaj npus muaj nag na. Ces nws kuj sawv saib saib lawv ib pliag zoj xwb ces nws txawm hu kiag tias, Ab, los tas no twb tsis pom neeg li, tsis muaj leej twg li, ntshe yog pab pem xwb pob. Sim hu seb puas yog lawv ne. Leej twg muaj me nyuam mos no ces mus tsev nawb, es mus pub mis rau me nyuam noj. Koj tuaj los, los nrog peb noj ntshav nyuj haus ntshav npua tso mas. Tau lawm os, es nej kav tsij noj. Es yog tias koj muaj me nyuam mos no ces kav tsij mus tsev os, es koj tus txiv tos tos koj lawm nawb. Txhob maj mas, los nrog peb noj nqaij haus cawv tso. Tom qab uas tus txiv neej no tsis kam nrog cov dab no noj thiab haus ntshav, ces tus poj dab ntawd thiaj li chim siab, nws thiaj li ua kiag ib lub ntsej muag lwj lwj txaus ntshai ntsuab xiab xwb ntag. Ces ua rau tus txiv neej no tau ntshai, nws tsheej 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 ces thiaj li ua rau nws plam tes, ua rau yav pob txha poob kiag rau hauv av. Ces ua cas lub sij hawm ntawd nws saib ces cov dab uas tab tom noj noj ntshav ntawd cia li ploj kiag tag nrho lawm ntag, ua rau yawg mas ntshai tas tas. Ces tom qab ntawd tseem muaj ib tug aub dub cia li los muab yav pob txha ntawd kwv coj mus noj tag, ces nws tseem tos ceev ceev ntag rau ntawm lub rooj uas lawv tso ntshav ntawd, vim tias tus aub no yeej pom cov dab ntawd ib yam nkaus li tus txiv neej ntawd pom thiab. Ces txij li hnub ntawd los mus aub thiaj li pom dab lawm. Thaum twg yog aub lam tau lam tos ntawm tej uas yeej tsis muaj ib tug tib neeg los yog ib tug tsiaj nyob rau qhov twg kiag li, ces yeej yog aub pom dab lawm xwb ntag.